Mani lah Dono ko. Lamo nu nampak tu mani paja ge. Biaso siko tu. Ni HP nu lah aktif tu. Eh, iya. Locian nang ini ka pulo? Apo nang locian? Sok na gayang nampak den. Nah. Sok locian nang dah. Ang yo. Nyabik nang ampek koni mah ko. Barapo ampek koni? Yo. Deh, otang yo. Deh, ang yo. Ang badan, ronak den nang ko. Badan nang ketek tu, sok ampek koni dang tu. Ronak den nang, eh. Kobo tigo nang ni. Ado? Kambiang limo nang. Nampak dang Dono lek? Ndak ado nampak dang Dono tu. Deh, lah barapo hari nang tu nak nampak wajah nang. Biaso nang do. Alun nang urang obang nang ni do. Ah, sonta lah tibo di. Ah, sonta lah tibo nang. Kini nang lah barapo hari ndak tu tibo-tibo nang tu. Biaso le, puta-puta siko tu wajah nang kini apo dek lian tu. Yo, den mako mananyo, kang nanyo lah ka den. Weh, no, eh, ang yo. Biaso dek le puta-puta siko nyo, biasonyo siko le lagi lo. Yo, tingga mananyo kang mah, nampak dang Dono indo nen. Ndak ado nampak den no. Amak nang kanyo ota deh otangnyo. Apo dek ota amang deh? Disuruah dek amak ambiak karambia nang nen. Takkan do ambiak kicu amak den nang. Amak nang mananti-nanti nang deh. Kok dapek baja atang nang indo deh baja deh, ha. Karambia mano yang disuruah dek amang ambiak dah? Karambia sapo? Karambia baru ka? Ambiak karambia nan amak nang do ambiak dah. Eh, den pulang talu pulo. Ngapo pulang? Sopik nang pulang. Den janji Aryo dulu tu. Wah, jo mancari mah kami nang sunat nang jual ni nyo tibo nang. Ko barapo hari nang ka? Apo kambiang nang jantan tino? Kok tino lagi sunat nang? Eh, jantan sunat nang lindo sang ni mah. Den pulang dulu ah. Alah, lah, lah, jan pulang manalang doh. Eh, doh. Dek, mani lah paja we ko. Yo, Gan, nak lang talu. Apo, Mak? Jadi ambiak karambia, eh? Ndo. Iyo. Sabana lah, lah ambiak, Mak. Piti lah abih den. Ah, yang ka datang, eh, jangan ambiak-ambiak, eh. Cubo, cubo. Jangan, oh, otak-otak saurang. Ndo, Mak. Ha. Mon di mak, no gen ulang lai, Mak. Kok ang ulang-ulang, sudah kecek namang lai. Nah. Ya. Eh, lah panjang abang kali tu. Korek namo dia esok dia. Panjang lah, suum. Ha, mani lah sikik ni. Bul. Wow. Apo ni? Baru sudah mandi mano baru, ha? Apo bangkik akang mandi bakari, eh? Eh, ti yo. Kalau udah mandi, babayo badan ni. Cewek kah, ya? Rencana, rencana. Apo iko, Bul? Oh, bijaren namo, bijaren. Mano Wali? Baco lah alamat, nang paning baco indo. Nampak tio alamat nah, ha. Pandang mona tu, lomak nang. Koto Simalanggang, Kecamatan Payakumbuh, Sumatera Barat. Ha, pitunyo ni. Batambuang makan deh si Boy. Sakali makan nang batambuang. Au ka apo? Nah, jan buka ado kondan baju ntah sosak nang. Nang baju ntah tu. Asa sosak raso, urang raso ka mah. Oh, balang tu. Alah, buka kio ha, yo, ke iyo jang yo. Lah duduak lang kio deh. Ni si Boy lah dang, nu bayo raso dia. Den simpan dulu dah. Iyo, nggak batambuang dia di. Nah, ya, ai. Nah, kami tambuang dia nang si Boy lah dang ya. Nah, ko yo babayo raso ko ga. Ndak, eh. Omak ni. Bunyi dia. Ni, kerik. Wah, itu dia. Den bali di aman, sabalum aman bali, so. Ah, Pak Dang. Tambuang deh. Den sasorang makan dulu deh. Dang makan ni. Tomak lu. Tangan ni. Wow. Wow. Apo kalian makan ni? Ha, apo nang, eh? Bijaren. Apo kapanjangan nang ko? Eh, you know better than that. Ubi jalar renyah. Mano kalian bali ni? Baco dang alamat nang, alamat nang baco. Ado nomor HP tadi. WA ado lah dang. Lamo nang, ha. Eh, Jibon. Cinta lu dulu. Dang samakan ni dia. Yolah ni, ha. Hei. Batambuah ni, kau batambuah. Kau raso apo kau, Bul? Ko balado ka. Raso banyak nang ni kada. Original, balado, barbecue, ayam bawang. Eh, lai banyak ni takau eh. Ya, no tangguang mak nah. Ya, cubo raso suak ni dah. So, pek abi je, Bul. Nah, ti lo mak nang kalian keceng kang. Batambuah ni. Original lamak nah. Renyah. Eh. Ketek dia. Rancak ari takau mancari durian talua. Manong. Si durian tau mah. Pai ciek lah. Nah. Lang. Dia bocil senterang, po. Ciek lai, dang. Ah, ini rancak senterang mah, misalnyo orang tak nyuluah suak ya. Eh, pang solong lah kali tu nyuluah kali ni. Kalau kalian nak tengok, po. Nah, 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 nah. Ah, dia empat dang lobik. Ah, dari pini ai. Ah, ye. Tu bilimbiang tu kecek durian. Do berang durian bilimbiang nak ka dia. Tengok sadang lu. Apa dang? Lori. Yo dah kang ah. Copek-copek, dapek urang oleh. Ambiak dang lah. Lu nampak ke? Roca sajo datang ni. Ah, balakian tengok ai, balakian nah. Tahu nah. Eh, apo noni dia? Ni hero men tu. Eh, iyo mah. Bunyi sangik ni, kiro ketek ni. Patang ah bilimbiang tu buah durian, apo aja ari ya. Ang tu cayo dang, wol-wol le dan jako. Nah, nah, pulang le nah, buka durian le nah. Nah, nah. Mabubah sak buka nah, pitu ado dubang. Den do dah, den do mampiang-piang kiun dah. Pajak paja ari biaso pitu samain ne mah. Dah buliah tingga itu deh mah, kini misa paja dah. Woi, Don, nyalang lu. Jangan tak pulbang imbong, cok. Ngapung ga? Ngapung ga ngiririk den ga? Eh, urang jaring, wah, nyalang lu. Nyalang lu. Ah, urang. Ya. Santai lang cik ga. Ah, sikung duduk. Ah, maling batang man, sikung duduk. Ah. Eh, apo nu gigi kong ni, ha? Lamong gigi ko ragam. Woi, apo nu gigi kong ni? Eh, den le nang ni, den mah. Den nan gigi ko. Eh, amak nan gicu dah ka, eh? Eh, iyo, gicu amak ni ko. Kenapa gicu amak nu rami yang ambiak ni? Banyak nan ambiak, ambiak amak ni. Eh. Hei, tu nang si babok utang mani si Ken ni nampak nang lo? Nampak den le, si Ken ni le. Nampak nang le. Nampak nang si Ken ni le. Ang ambiak sayo tu. Eh, nak pulang le ni. Tengok rumah mo. Tengok le dang. Kok ado nampak dang, ambiak dang kali. Tu, apo yang nampak ang kayo ni? Iyo, malin lagi ko ni. Eh, berarti ang nak ambiak me ya? Iyo, onde le nang ni. Lah lamo den mancari pitu, ndak nampak dah. Iyo, ang ambiak. Iyo, onde le ni, den ni mah. Sudah jua tu. Labi den piti. Ang jua? Iyo, jua lah. Nampak sikit mah nang indo. Eh, indo abih dah dang itu dah. Itulah bro, den sikit ni. Piti lah den lah. Woi. Pokok den ndak mau tahu dah lah. Sikit ni, sikit den ni tolong bagian den. Berang. Ko ang jua ando, ang mikin itu nanti. Indo ang kecil polisi. Polisi ampun ini. Ibo nantang ni, Bol. Deh, piti juo baru. Di apo ka dibayia piti bayia? Dikrisik sajo. Ai, namo payah, Bro. Apo urang iduik raso ini? Dah, pek dek nyosan wangi bajaso ke? Endo ko maraung rumah tu. Kok ngadu paja ka ama, tamasuak payah ni dia. Banyak ama dek pembohong sih dia. Apolagi apa deh. Kalau dibaliak piti dek paja, rancak bona dia. Tapi kok endo, endo apo ya sur. Tapi bialah kio. Aja deh. Nah, mudah-mudahan jan maratok ya rumah nak gua. Orik dak deh ka rumah. Sakik paruik ni. Mano ka cari ganti piti paja ko? Kok ambiak karambia ai, nak tabayia piti paja ko. Pikian nyo sakik no palok deh ko. Ganjia no baso ko. Tingga apo baru bo. Malain doh kang. Tom, mano urang kojo kiko no, Tom? Apo dek ente cari kojo, urang biaso main karambia mah. Ndak ado nang ambiak-ambiak karambia lai. Itu kojo dek nang ini lai dah. Itu kojo dek nang ini lai dah. Mambu iko namo lai namo. Eh, Don dah. Ah, tu apo akal ni? Itu ado kojo siko ni. Ah? Lah, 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 pokok piti masuak. Ah, ini nyo cadang lah. Ha. Tom, sudah, Tom. Ado mau gaji langsuang den tu. Ah, lain ni gaji ngah. Lain. Deh, saliko yang tu. Oh lah, hari tu lah dapek rokok sabatang deh. Ko sayuk deh bali rokok Surya sabatang ke? Ah, tambah 2.000 lah yo. Ah, lain lah tu, ang kojo saketek tu banyak lah jarang yo. Deh, sayuk baru. Assalamualaikum. Ngapo kau Intan? Ndak ado doh, Paja. Ado paralu kau, Sek, mah? Yo, duduak lah lu. Pado tumben ang kiko ga? Ado lah. Ado piti kau, Sek, nonton? Deh, piti nang yo. Den mah sudah no baru apo mah, bayia jet pribadi den. Saketek baiak den nah. Ndak ado den, den mah apo lah nak kaduton ka ang di. Kau ceki mo nang. Den ado baruak nonton. Nungga den singkau dulu boh. Apo den baruak nang di? Eh, bisa jadi penenen kau dah. Bagai sagojong emang. Tu apo lah baruak jadi penenen di. Jual jet pribadi den lah don tu. Eh, ya, iya, iya. Barapo ka ang den dah ibol nengok ang mah? Barang lah, kok sajuta di yo, Tan. 10.000 lah namo. Eh, aleh, aleh. Ibol nengok ang mah, Don. Lopi kondak nak kami. Ibol nang balian piti ni, rondang baruak bisuak. Oke di, Bos, aman di. Den ngecek tu sajo, eh. Terima kasih, Bos. Kona tek posen den cako. Nah, cuak ni.